بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьоме бусулба вежарий, йижарий, хьоме вайнах, нохчий а, гӀалгӀай. ХӀара къамел вайна дан лаьа бусулба нах зенах, зуламах, питанах ларбалийтарна дуьхьа. Цундела деш ду вай хӀара къамел. Тахана ваххабисташ шайх ваххабисташ алар, гӀазкхаша аьлла иза, хӀун аьнначара аьлла иза, гӀазкхийн спецслужбаша аьлла иза, гӀазкхийн спецслужбаша аьлларг олуш ду кхарий бохуш, иштта хабар дуьйцу цара. Ваххабисташ бохуш йолу цӀе хьаяьлла йолуш йолу меттиг Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бохуш волу, оцу ваххабистийн болх болийна хилла волчу, оцу бидӀат охӀлунах хилла волчу, оцу нах тила а беш, ша тила а хилла волуш волу саг ву. Иза 1111 годехь дуьнен чу ваьлла ву, хӀижрера терахьца. ТӀаккха 96 лет дуьнен чохь ваьхна а ву, 1207 годехь дуьнен чу дӀакхелхина а ву. ХӀокхунна хӀара жайна, хӀара шира жайна а ду. ХӀокху жайнин шен 114 лет ду. ХӀара, тӀаккха, Мисрехь печатать дина а долуш, хӀара яздинарг ал-Ӏаллама, воккха Ӏилманча ву хӀара, Ӏиракъера а волуш ша, Хьадрат Джамил аз-ЗахӀави бохуш ву хӀара. 1863 годехь дуьнен чу ваьлла ву хӀара. ХӀокхо гӀазкхийн спецслужбаш язъе аьлла хӀума яздина вац хӀара, цу хенахь гӀазкхийн спецслужбаш яц. Цу хенахь дуьнен чохь лаьтташ, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьайогӀуш йолуш йолу, тӀаккха, бусулбанийн пачхьалкх ю Османский импери. Амма Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб юккъе ваьлча дуьйна схьа цо мел дина хилла долуш долу зулам, цара байина болу нах, оха жайнахь дуьйцу, церан Ӏакъидат оха жайнахь дуьйцу, цара байина болу эвлаяаш кхо жайнахь дуьйцу, цара дайина долу зударий, бераш, сужудехь болу нах, рукуӀехь болу нах, тӀаккха тавхьид кхайкхош ву ша, ширк дӀадоккхуш ву ша бохуш, хӀинца тахана болуш болу ваххабисташ ма-дийццара иза а дуьйцуш, и болх дӀакхайкхийна хилла болуш болу, наха бина болуш болу берриге а бохам, зулам, питан кхузахь хьадуьйцу. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь хьадогӀу: «يخرج في آخر الزمان في بلد مسيلمة رجل يغير دين الإسلام». ТӀаьхьарчу заман чохь Мусайлима ваьллачу меттера цхьа къонах вер ву шуна, бусулба дин хуьйцуш. Цхьа къонах вер ву шуна. Юха Пайхамар дош ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «سيظهر من نجد شيطان تتزلزل جزيرة العرب من فتنته». ТӀаккха Наджд махкара цхьа шайтӀа хьалагӀоттур ду шуна, гуш дер ду шуна, Аравийский полуостров иза бахьана долуш цу питанах эгор йолуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долуш, Бухари, Муслим, сахьихь долуш хьадисашка хьадеана ду иза. Шема йоьхуш цо доӀа дира цо, Яман йоьхуш доӀа дира цо, Наджд ца йоьхахь аьлча, Наджд ца йоьху ша. Надждара хьан шайтӀан маӀа гӀоттур ю: «الفتنة من هاهنا، الفتنة من هاهنا، الفتنة من هاهنا», бохуш, кхуза цо билгал а дина, питана дер ду цигара, питана дер ду бохуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцина йолуш йолу меттиг ю иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцина йолуш йолчу Надждера хьаараваьлла волуш волу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабо дӀакхайкхош дерг тахана болуш болу, тӀаккха ваххабисташ бен бац олуш, миччанхьа уьш балахь оцу дуьнен чохь, муьлхачу къомах уьш балахь, оцу ваххабистийн къам дац, я уьш нохчий а бац, я уьш гӀалгӀай а бац, я уьш суьйлий а бац, ваххабисташ ваххабисташ бу. Уьш тахана ЧумаковгӀар, БоровгӀар, Цечоев ӀийсагӀар а цара открыто вахьа а хевшина, шайн маьждигаш чохь, минбарш тӀехь жайнаш хьа а доьллуш, Дела цхьаъ вар, тавхьид кхаа декъе ду бохуш, цара улухӀия, рубубия, тавхьид, асмаъ ва сифат бохуш, цара дуьйцуш долу къамелаш, иза оцу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабо дийцинарг ду. Тхо тавхьиде тӀе кхойкхуш ду, тхо ширк дӀадоккхуш ду бохуш. Цара бидӀат, цо бидӀат ду аьллачу меттехь бидӀат ду олуш бу ерш. Цо ширк ду аьлчахь ширк ду олу цара, цо куфр ду аьлчахь куфр ду олу цара. ХӀокху наха лелийна долуш долу хӀума эвлаяаш бойуш, эвлаяийн зеташ дохош, хӀокху жайнахь хьадуьйцуш ду иза, эвлаяийн зеташ тӀехь хьаштагӀаш еш хилла болу нах бу уьш. Эвлаяийн зеташ тӀехь хьаштагӀаш еш хилла болу нах бу уьш. Тахана ваххабиюнаш олу цара вайх, ваххабисташ аьлла тхуна цӀе а тиллина, хӀунда аьлла, тхох ца тиллина цӀе. ТӀаккха «Ал-Хадияту Сунния ва Тухьфатул Ваххабия Наждия» бохуш долу жайна ду. ХӀара динарг, тӀаккха Сулайман бин Сахьман ан-Нажди ву. Цара шайна «Ал-Ваххабия Наждия» бохуш, шайх куралла еш, шайш муьлш бу дӀа а хоуьйтуш тиллина цӀе ю хӀара. ТӀаккха 1342 годехь, хӀижрерахьа, 95 шо хьалха арадаьккхина жайна ду яра. ТасхьихӀ хатаъ тарихи хьавлал ваххабия. Мухьаммад ибн СаӀд бохуш волчо дина ду, 1419 годехь дина жайна ду. Шайх ваххабия цара олуш хилар, цара шайна цӀе туьллуш хилар. Имам Сави 240 шо хьалха хилла ву, цо шен Къуръан тафсир чохь догӀу: «Ва юкъалу лахумул ваххабия», олий. Ваххабия бохуш волу цӀарна кӀелахь хилла болуш болу нах, дера цара эр ма ду, шайх ахлу сунна вал джамаӀа. Оцу цӀарна кӀелахь хилла болуш нехан Ӏакъидат дарий, цара бидӀат ду аьлчахь бидӀат ду олуш, цара ширк ду аьлча ширк ду олуш, куфр даш, такфир даш, и мел болу болх, и тахана дӀакхайкхош берш, тахана вайна хьагуш болуш болу я ваххабисташ бу. ТӀаккха оцу Мухьаммад ибн Ӏабдил-Ваххаби жайна Китабу Тавхьид бохуш долу жайна ду. О жайна шурухаш дина цара. Цо дина кхин цхьа жайна ду Кашфу Шубухат бохуш. Ибн Баз, ваххабисташ бу яра жайна шархь дина, Шарху Китабу Тавхьид Ибн Баз бохучун жайна ду. Фатхьул Мажид, Шарху Китаби Тавхьид, Ал-Мухаллас фи Шархи Китаби Тавхьид, Фавзан бохучун. Шарху Китаби Тавхьид, Насир Баррак бохучун. Куллу шурухь Ӏала Китаби Тавхьид ва куллу шурухь Ӏала Китаби Кашфи Шубухат. ТӀаккха и массо а жайнаш хӀинца акхар дӀакхайкхош долу тавхьид кхаа декъе ду, улухӀия, рубубия, асмаъ ва сифат бохуш дуьйцуш ду. Тахана хӀинца вайна дӀагойтина долуш долу жайнаш, ИГИЛ-о шайн байракх тӀе а тоьхна, шайн мадаришкахь дӀа а доьхуш, ИГИЛ бохуш оцу Делан мостагӀаша, оцу иблиски пачхьалкхо шайн мадаришкахь дӀа а хьоьхуш долу Ӏакъидат жайна ду. А церан вероубеждение, хӀокхеран вероубеждение, вероубеждение цхьаъ ю. ТӀаккха вероубеждение цхьаъ йолуш йолу течениш, уьш тахана хӀун бакъо кхайкхо гӀерташ бу уьш, хӀун ахлу сунна вал джамаӀа дуьйцу цара, цара дийца хӀун дуьйцу, цара арадаьхна долуш долу церан журналаш. Яра игиловский журналаш ду. Оцу журналашкахьа хӀокхара Ибн Таймиял чӀогӀа саг ма вац бохуш дӀакхайкхош волуш волу Ибн Таймия 58 раз хьахво-кх масех йолуш йолу выпуск чохь. 26 раз Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб хьахво хьуна, 27 раз Ибн Къаййим Жавзи хьахво хьуна. ТӀаккха и нах буьйцуш и Ӏакъидат хилча, хӀокхара дӀакхайкхош дерг и Ӏакъидат хилчи, цундела баха вай. Ма леладе, хьашт доцург ма леладе. Ма хӀаллакбе нах, ма тилбе нах, ма де питана, ма де зулам, ма Ӏанаде цӀий. Аша хӀаллакдеш долу адам, аша гӀалгӀай бохург дац, нохчий хӀаллакбеш, гӀалгӀай хӀаллакбеш, хьуьлла Дагестанера дуьйна схьа, хьол Окинчу Ӏаш болуш, нохчий Ӏаш болуш йолу ярташкара дуьйна схьа, цу меттера дуьйна схьа, массанхьа ваххабизм дӀа а хьа а яржа а еш, хьол аша мел лелош долу хӀумнаш Панкисера дуьйна схьа буйла а белла, аша лелош йолуш йолу зӀенашший, аша яржош йолу ваххабизмий, иза дерриге хууш ду, аша деш долу зулам. ТӀаккха ас тахана бусулба нахе боху: валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делан дуьхьа бен, кхин хӀуманна дуьхьа ма ца боху вай. Бусулба нах ларбалийтан дуьхьа бен, церан сий лардина, церан цӀий лардина боху вай. И нах цхьана наха бохург деш, цхьана спецслужбаш бохург деш нах бу уьш. Уьш хьан бохург деш нах бу, уьш, царна шайна дика хаьа, тӀаккха Далла эти-вети хаьа. Уьш санна маьждиг чу ван а хуьйшуш, уроки единобожия бохуш, вероубеждение урокаш луш ву ша бохуш, уроки Ӏакъиды бохуш, цара санна хӀинца кхаа декъе ю улухӀия, рубубия, тавхьид, асмаъ ва сифат бохуш, Дела цхьаъ вар кхаа декъе декъа а доькъуш, и бидӀат дӀа а кхайкхийна хилла волуш волу Надир тахана мичахь ву? ИГИЛ юкъахь ву-кх. Ткъа цундела тахана, масала, иштта дуьйцуш, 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 хӀара дерриге а хӀума цхьана зуламана, цхьана питанан кечдеш болх бу яра. Цундела вай оцу нахе а боху зулам ма де, ма тилбе нах, ма де питана. Питана ма де. Шу питана дан арабевлла шу, шу арабевллачу дуьйна схьа нохчий, гӀалгӀай, суьйлий бен дац, бусулба къаьмнашна юкъахь юкъайоьллина аш, нах бекъна аш, да воӀах къастийна аш, воӀ дех къастийна аш. Аш лелош долу хӀума жима хӀума дац. Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла-кх бусулба нахах, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах къинхетам бойла-кх Дала. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.